les yeux. Enrobée d'une robe de soie cousue de fils d'ombre et de cendre pâle, froissée par le sommeil, elle garde le doux souvenir de mon cocon. Je suis née cette nuit. Lorsque l'aube percera l'obscurité de ses rayons, je m'endormirai pour toujours. Le monde est immense, trop grand pour moi peut-être. Mais quelque chose m'appelle tout doucement. Je crois que c'est la lune. Et une nuit devrait suffire pour la rejoindre. Cet endroit me fait peur. Le calme de la nuit a été remplacé par le bruit de ces créatures étranges. J'entends l'écho de leur voix, le ronronnement des moteurs. Et surtout, je vois cette lumière. Elle perce violemment l'obscurité et éblouit tellement la ville. Difficile de croire qu'il ait déjà fait nuit un jour ici. Je n'aime pas ça. Ce n'est pas la lumière que je cherche. Et pourtant, quelque chose m'attire là-bas. Je dois à tout prix la trouver avant qu'il ne soit trop tard. Quelqu'un tournoie autour d'un feu dansant. Il bouge selon les mouvements de la flamme, valsant en suivant la fumée émanant de la petite lanterne laissée sur le porche de cette maison. Je suis comme hypnotisée. J'aimerais rester et danser avec lui jusqu'à la fin de la nuit. Mais quelque chose sonne faux. Je m'apprête à partir lorsqu'il m'interrompt en continuant sa danse. Bonsoir. Bonsoir. Alors, tu as un papillon de nuit toi aussi ? Peut-être. Ou bien juste un curieux qui s'est perdu dans le halo d'une lanterne. Il s'arrête un instant, les bras levés, comme pour accueillir quelque chose dans l'air. Moi, je suis une éphéméride. Je vois. Il recommence à danser, plus lentement cette fois. La flamme semble faiblir au rythme de ses mouvements. Les éphémérides ne vivent qu'un jour. Tu savais ? Et pourtant, tu danses comme si la nuit ne devait jamais finir. Il sourit lorsque je prononce ces mots. C'est peut-être parce qu'elle ne finit jamais, pour ceux qui l'aiment assez. L'ombre du danseur se découpe sur les murs de la maison. Il continue de tourner, lentement, comme s'il suivait une musique inaudible. Tu n'as pas l'air certaine de vouloir rester. Je ne sais pas. J'ai peur de me brûler les ailes. C'est ce qu'on pense toujours, avant de comprendre que ce n'est pas le feu qui blesse, mais ce qu'on y cherche. Il s'arrête un instant, la tête légèrement penchée vers le ciel. Tu n'as pas peur de finir en cendres ? Les cendres sont douces parfois. Elles tiennent chaud aux souvenirs. Je crois qu'au fond, je suis jalouse. Je ne comprends pas pourquoi il semble avoir trouvé sa place auprès de ce feu qui risque de lui brûler les ailes, de la lumière frêle de cette lampe qui peut le faire disparaître à tout instant, alors que je cherche encore et encore à trouver un astre qui ne se montre pas. Je fais demi-tour
et commence à partir, il ne me retient pas. Je suis seule. Avoir vu ce papillon danser près de la lumière me rappelle que la mienne n'est pas là. Je tends l'oreille, mais il n'y a que l'écho de mes propres ailes qui effleure les ténèbres. Et la lune, elle tarde. Peut-être ne viendra-t-elle pas ? Je reprends ma route, lentement, mais un battement d'ailes vient doubler le mien. Il est plus lourd, plus pressant. Quelqu'un vole derrière moi. Quelqu'un me cherche. Les branches me protègent, mais pour combien de temps ? Il ne doit pas m'attraper. Pas encore. Pitié. Pas avant que je la voie. Pas avant d'atteindre ce pourquoi je suis venue au monde. Elle est là. À travers les feuilles, je vois briller sa blanche lumière. Elle tremble un peu, comme si elle avait attendu ma lumière. Je le sais, je le sens, c'est pour moi qu'elle scintille. Je traverse les feuilles, les épines et j'ai peur. Je laisse les bois derrière moi pour m'élever vers le ciel. Et puis, je suis là, baignée dans sa clarté. Elle ne dit rien, mais je sais qu'elle m'écoute. Lune, je voulais juste te dire que